Hey, hey, wow. Hey. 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 Jak kijo ngigel. Wih. Dalem Sukawati. Tepuk tangan dong. Yeay, hebat. Kebalian. Wah. Hey! Cuat, cuat. Cuat, cuat, cuat. Cuat, cuat. Wih, uyak ci cang. Baru ci setiap hari ngelawar ci uyak ci cang. Salam jaja iwa menyanya wadah jerimpa. Wih. Ada nakoma penyamadan open dagang bias kapur di Karangasem. Weh, tepuk tangan dong buat kebalian. Nih, marah jauh. Yeay. Beli-beli open mula saja beli seni. Kanti jeneng beli. Lawan, tidak. Jen panci. Bulian kapas. Weh. Sing kaen ya mebakti. Kayang sanggane pesuapi. Wih, waduh, siap. Wes, what? Weh, kena sing becang ikelane. Aing lantang nih. Gamelan luung setel, aing cang orin. Ci jak monto kan, ci madongan sing lawar, cang sing ajak ci. Nah, yang penting nyak kene Sukawati demen tumen nih pen ngayah. Pregina uli Ubud man ngigel Sukawati bangga tiang. Nyak ben ajak kebalian tepuk tangan nih. Weh, ibu, ha, ha, ha. Nin demen ibu nih. Lebihan motivasi ibu nih. Wih, kanti ngeling ibu. Wah. Mau balap gede ibu nih, mesangul-sangul nih. PKK banjar apa, Ibu? Kebalian nih. Mih, moglong-moglong. Ben mani center, Pak, center. TVRI center. Oh, balih gobane di TVRI mani, Bu, nggih. Sangul, Bu, cara, wih, jambul katulistiwa. Mih. Nggih, nih, ibu nih, besok, wih, ngelecang batis gede. Ah. Aduh, nggih. Pang sing liu nyuang waktu, jani ngajak timpale Sengeng, cucune Kak Retug uli Singapadu nih. Jel Sengeng. Heng. Uber kan panitia, ngalui, ngalui gitu. Gamelan. Nih, dini. Yo, yo. Hei. Woi. Wih. Joh, ya, joh. Uli guang, ci pesu uli guang. Halo. Halo. Empuk kru. Apa? Cikru. Cukuruku. Apa cukuruku, Bun? Empuk jeru. Semeng bagus ini. Kemong, Igal. Mai, dini. Melidar, melidar. Kén igel ci di Singapadu mai ya. Ada anak truna madan Sangéng uli Sengguan, alap bagus parasnya. Bagus ya orang. Bagus. Tanjakané kadi rajuna. Rajuna orang, oh. Ada anak truna. Kurang ké? Madan Sangéng uli Sengguan, alap bagus parasnyané, tanjakané kadi rajuna. Oh, rajuna cang orang, ah. Boleh ngetik dong, boleh ngetik. Yo. Wéh, misi TikTok berarti. Tuh kan ulah. Bagus. Wah, tuh baru cocok. Ah. Tuh pas, tuh pas. Pas sih, pas. Ci bungut, ci béngot, ci béngot, cing. Pas. Tawa ci truna wayah. Wow. Sing nganten. Nyén orang sing nganten-nganten? Nyén tukang ketik né tuh? Nyén ngaé gending bondrés tuh? Pasti yang hitam dari Pinda tuh ya. Nyén hitam dari Pinda? Nyén lén kén I Buntek. Ija laku Buntek? Nyén Buntek? Ada aja selem denges kéto jenengné. Bungut, Cis. Yang penting kan pengantin. Ao. Wow, Ci. Walaupun cang sing nganten, yang penting kan sing. Ci. Kamu yang gerong ini bajang. Ini bajang. Halo. Ngerti bahasa jelema? Bahasa jelema. Ajak cang ngomong jengat-jengit ya. Halo. Ya. Bajang. Kamu yang bodinya seksi kayak talenan ini. Wéh, jiawan. Apa engkén? Sing dadi orang kéto. Engkén? Udah cara talenan orang ini. Siapa adannya, Gek? Méh. Siapa adannya? Siapa adannya? Hah? Bulan? Ih, cocok. Adi cocok. Buner. Wéh. Engkén? Jiawan ci pemudi kebalian orang ci buner. Dari kebalian, Gek? Ingat sama Aa? Aa yang sempat ngayah di kebalian itu, yang bangkénya ben pesu ben mekad itu. Neges malu kan kita bangké pada kau jeng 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 ben buo. Cancel, cancel. Ya kena akal mati apa sing tuh? Bungut, Cek. Aja. Bulan. Ingat sama Aa? Abi Aa sombong, Cici. Panggilan zaman sekarang kan Aa ya. Jangan bilang belia, Aa. Tiang adan tiangnya Sengeng ya. Nama di Instagram Udi Sengeng ya. Bih. Di Polon ya. Polo. Wah? Polo. Polo ya. Kalau bulan polo nanti bulan tak blok. Wéh. Oke. Pull back. Ya, tak bek-bek nang kedek engkén tuh. Ketua preman nih kedek. Ini udang hijau, Gus. Oh, tuh udang. Ya. Mau masuk? Kelas kuda? Kelas 5 SMA. SD. Hah? Lu jenis SD, ada SMA muni. SD, SD-nya nadané. Ya, sing nawang adan, aduh amnesia. Sing nawang adan. Amnesia. Man juara di sekolah? Sing, pertahankan. Ya, tingkatkan. Oh, tingkatkan, ya, ya, tingkatkan. Tapi tenang, kelas 5 SD sing man juara, da sebet ya. Adi da sebet. Harus bangga. Karena tiang yakin niki bani mabalih di muka karena mentalnya bagus. Oh, gitu. Penan Gus niki keng kelih pasti sukses. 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 Jadi presiden. Jadi polisi. Udah polisi? Polisi tidur. Bungut jadi polisi dah orang ji. Kulitné cara aspal. Patuh, patuh carané uli pina tuh. Apa tuh? Eh, tuh bench lamun tuh. Ci bench sekan ci. Jelaku tuh. Jelaku iya anu tuh buntek tuh. Buntek tuh ada di pina ci buntek angker gitu. Luar biasa. Ini penonton ini rame ini pan, oh tinggal apa? Ini kompak saja nih. Gratis tuh. Aw. Men saja. Coba duduk ci tiket nih, 10.000, 5.000, sugih Désa Sukawati ini. Ujang udah tiket nak ikhlas. Persembahan untuk Ida Sang Hyang Widi nih. Aw, cang masih ikhlas nggak ya? Ikhlas. Aw, bes ngelah timpal di kebalian. Men. I Nato tuh, ni dari dalang ni koplar tuh. Nato, Natia, Natia tuh. Oh. Tuh, bau cang orang ngigel. Ngigel nyen pen ngayah alumni SMKI. Cang ngayah. Ngayah. Kadung sing bang honor cang siap kadang. Ikhlas. Ikhlas. Sing kal ngidih pis. Sing. Di ngigel ya. Men? Suudné biasa, ci. Bas pongah. Pongah. Ada pica tunas. Ya sing ada. Nagih, ci. Ben keras ci pongah tuh adané Sukawati nih. Terus engkén? Sing kuang pis dini. Do ci kéto ngomongnya tiang ikhlas nih, tiang saking Singapadu, mriki ikhlas ngatur ayah. Tan cara nyaman tiang uli Ubud dikit tan tiang ikhlas. Cang jelék, ci. Seken tiang ikhlas, tapi malih tiang liu ngelah timpal masih niki di Sukawati. Seken. Tiang ikhlas. Yan wénten untuk prigina malih bos saking prajuru dengan rendah hati tunas. Tunas. Nak ten dados tak nolak merta dengan rendah hati tunas. Tunas masih. Nggih. Yan ten ya wénten malih bos tiang jantos. Wéh, itu ben kerasan. Jantos pangganti ado. Sing, ci. Apa nih masukkan ke hati nggih prajuru nggih? Ini kompak apa do niki? Nih, jero mangku nika nggih. Jero mangku. Jero mangku kompak niki nonton. Oh, nak mau punduh dini pan ané lanang-lanang, mau punduh lanang-lanang, ané alit-alit, mau punduh alit-alit, ané jegég-jegég, mau punduh jegég-jegég, ané ganteng, mau punduh ganteng-ganteng, ané jelék nyebar gitu. Gitu. Wéh, Engkén. Di Sukawati sing ada nak jelék. Justru semeton niki duag-duag. Duag engkén. Merasa kén jelék lebih baik nyebar. Udah nyebar. Yang mapunduh ketaro jelék. Lén ba jelék, bén mapunduh. Siawak ci ban ci. Saja. Tapi dan api nggih buat sané merasa jelék, jangan berkecil hati. Walaupun wajah jelek, siapa tahu hatinya buruk kan. Baik. Hatinya baik. Ibu niki gedék. Ih, Ratu. Tapi enten nak bajang niki. Nak bajang, ini nak bajang dulu. Nih. Terus selain Bulan, siapa lagi bajang? Bulan, kamu masih sekolah, kerja, apa jadi pemangku? Hah? Pemangku. Sekolah, SMA? Oh, di mana? Hah? Di Sukma. Suksma. Oh, di situ. Di ijo tuh cak ada caci nawang. Oh, Sukawati. Ampura nggih, kadang tiang nak Bulan niki kadang tiang timpal tiang di kampus sekarang. Eh, ci kuliah. Tiang makin kuliah percis cara Bulan niki potongan timpal tiang. Ih, dia nang orang potong lah. Body ini percis kéné. Dija ci kuliah? Ih, tiang makin kuliah di Unud. Wih, keren, ci. Wénten sané kuliah di Unud niki, satu kampus sama tiang. Di Unud ci kuliah? Di Unud. Jurusan apa, ci? Jurusan Warmadewa. Oke, adi kedék di. Eh, Engkén. Ceng kita mungkin cuma kita kosak kesil. Engkén. Warmadewa aja Unud tuh kampus. Sing maksudnya pidan. Jurusan. Pidan cang kuliah di Unud. Oh. Jani lanjut cang ben di Warmadewa gitu. Dua nyemak kuliah gitu. Jurusan tiang itu spesial. Apa tuh? Sing cara pariwisata, keguruan, sing nih gitu. Sing gitu. Beda. Apa? Jurusan tiang itu spesial untuk orang-orang yang kuat. Wih, tukang bangunan. Sing mentalnya kuat. Oh, mentalnya kuat. Ao. Apa tuh? Akuntansi. Wah, apa hubungannya? Ih, akuntansi itu kuat karena akuntansi ada artinya. Apa artinya? Akuntansi. Akuntansi. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Kuat kan? Sombong, ci. Kuat. Akuntansi. Akuntansi. Aku mantan. Yang tak perlu kau tangisi. Itu kuat. Kuat. Dugas puan, ci, adi nyebak mulai cai. Mara telun suud jak tunang. Makanya cara cang sebet. Merasa kan. Makanya cara cang sebet. Uli 4 hari yang lalu tiang sebenarnya nak galau niki. Udah ci galau. Men putus cinta apa? Seken. Galau, I am broken in my heart. Apa tau? I am broken heart because my honey plaiban kuluk. Plaiban kuluk. Seken pan suud jak tunang cang. Apa masalah ci? Yang putus cinta, makanya setelah cang suud jak tunangan cangé, Hah? cang langsung berjanji. Berjanji kan? Tiang langsung berjanji, tiang ka sing taén nyak nganggo sandal. Wih, sing taén nyak nganggo sandal. Sing taén nyak nganggo sepatu. Hah? Sing taén nyak nganggo alas kaki. Udah gitu. Buat apa cang nganggo alas kaki? Kalau bukan dia alasanku untuk melangkah lagi. Buat apa? Sok, Cici. Men saja buat apa? Makanya kukru. Kukru. Apa sebenarnya tuh? Cukurukuk. Kéto nik-nik di belakang kéto kan. Beli, beli, cukru. Empuk ceru. Langsung jawab cang. Apa aja? Bercanda. Bercanda. Né, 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 cenik né, gék-gék né, nawang mana ci bercanda. TikTok ke bebalih tuh. Oh, tuh cenik tuh ci. Ya, kasih giftnya, kasih giftnya. Kerauhan apa yang kan ibu? Wih, kéto kadi kedék. Ibu bahagia, ibu-ibu nyak magadang kéné apa alih? Apa? Nunas paica. Nunas paica. Nunas ngidih ngepah hidung ica kedék. Wih. Ya, bapak kedék pakenyum bisa menambah umur kedék itu doang. Nyak menambah umur? 1 menit kedék bisa menambah umur 1 jam. 1 jam. 1 jam ibu né kedék, 2 jam umur bertambah. Yang terus kedék? Buduh. Oh, buduh adané kéto. Ya, liu dah buduh jani. Tapi mara liat ling tuni, kadén cang jamoné bos supi ternyata ramé luar biasa. Ini udah subakti. Keren. Memang masyarakat niki ring Sukawati memang mencintai seni dan budaya. Dumugi jagat Sukawati setata ajeg. Ya. Oh, kéto nah. Mula kéto. Jani mapan bekiri semeng né, Pen. Hah? Timpalné ada bin sik. Ci makiré berangkat. Ya. Niki pesawat yang bekiri teka ya. Ni ada apa tiket timpal bin sik? Nyén. Ada. Aja laku ya. Nak bawa agak umurné bin duang kalender rasané. Wih, makele arsrahum. Oh, cedil, cedil, cedil. Dék, konén, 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 konén. Wih, gambalang sing pesu ngapung lawar nak eh. Gambal, gambal, bro. Celap. Celap malu konén pesu. Mecelap, mecelap. Wah, lemus kadi orin. Celap pun nasa kelangsi ya, celap. Ah, wéh. Mau bading, mau bading. Awak ditu, awak ditu. Celap pun awak ji. Ah, tu bah. Penabuh Cikidot. Yéh, aluh ji ya pesu ji. Final. Yo, yo, yo. Wéh, bas tegeh nada aja tuh. Cara nyawan munyi ini, wih, wih. Nada bas tegeh. Oh, sendon Jawa né tawang ci, Pen. Apa adané? Sendon Jawa. Oh, cang sing masuk di seni apa namanya? Igal lah si ambil igal. Terus, terus, terus. Oh, gambel cang kasti pindo né, bo. Né, bo gambel cang yang sakit bangkiang né. Né, bena, bo, mai gambelé. Sing, yén kéto biarkan kéto. Hah? Nyanan iya bekenyel lé. Ais, ais. Hilut tuh bungut cedil, gigel. Terus, Pak Adi pulas. Biar. Lu. Ada yang cang mulih kéné. Wéh, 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 ijo, ijo, wéh, mai, mai. Ah. Bo ngamul. Bén, bén. Apa orang kéto? Sing tawang. Dadah. Aluh ji cing ngigel. Pengang nasba, pengang. Oh, celepang yéh kuping né. Coba panggul gong aman. Adi gigis-gigis sing kolon nu. Kadi jam 7 kak kéto. Pantauan ci asalé cang ni bagai. Jani kéné. Éngkén. Aliang ngingkel. Jek jemak gambalané. Apa ya kal tepak? Oh, nu masih. Pih. Tek, tereng, teng. Teng, pak, jek. Iya. Jemak panggul né. Tawang cidil. Ané paling merekak di antara penabuh jak moné né. Nyén. Tukang klenang itu, ci. Pih, igel né mesti kéné aja baru. Pih, wah, awak potong cara teka pintil gitu. Éngkén kéné. Kéné aja baru. Wih, nepak klenang kan gitu gayané tuh. Saliman nepak kenang dur témbok mah jalan. Aja. Mana gaya? Tapi itulah semangat yang luar biasa, yé. Yé. Walaupun keren. Yang sing semangat ujang ya moné nu nyak luung magambel. Cara nak ngorang, uli kecil malu baru ke hal yang besar. Ya, seperti pepatah mengatakan bagai air di daun talas. Artinya? Sing ada hubung tuh. Ciding. Wah, sing ada hubung lek-lek orang. Usah aja. Apa, Ci? Kéto. Kain pos, Ci, mai. Jaga nak bedik. Pos apa? Mani bén ke laundry abo kin ke Mak Yu. Bé Mak Yu. Mak Yu. Min Mak Yu, Ci, tuh. Pang, cang lah, to sing Mak Yu. Tuh, nah, jaga sama kéné, nah, nah, gitu. Ci buat sing ada hubung né, Ci, lek-lek orang. Ci terus sing orang hubung, sing tawang ci hubung, dauh bénoh hubung tuh. Sing ada hubungan, maksud sing ada kolerasi penabuh ajak daun. Peribahasa ci daun. Peribahasa ci tuh. Nyén. Tuh, air di atas daun talas tuh sing ada hubung né ajak penabuh né. Oh, biar sing ada hubung, adi urus ci. Siapa yang jeboy? Ujang to. Ini maksudnya to orang. Ujang to orang ci maro. Apa yang cang orang gitu, ci do nak rungua cang. Ada pergi no do rungua, eh? Hah? Cau li tuni benguyut jak dua ci ujang maro pesu. Ci kan dorenan pesu. Ah. Cang natang ci pesu. Ah? Ujang ci maro pesu. To boci adi peto ke leng tunian. Petawang ci banci kalau ada acara benyop. Bojo. Bojo kita dah. Ci maksud ci, ci ngayah mai. Nah? Pernah. Boci engken. Ujang mara pesu. Ujang mara pesu. Lamat ci. Wok ci malu non to cang nah lamat. Nem jak nemu nih. Ken carane nih nah. Oh? Beli ci. Oh, cang le jumah. Sing. Ini cang baditu. Ule desa ijo. Hah? Apa orang cang desa ijo, ci kong nemok desa cai. Sing. En ci jemat cang. Keneh cang nak rahayu. Bang rahayu nak jumah, nupi bepulas yo. Sing adan jelema to. Maksud keneh cang luung, open ya uli. Iya keneh ci luung, adi keto ci nengke memunyi. Keneh cang luung to. Maksud di sengeng ngorin ci. Pang luung-luung maksudné. Ngelek-lek mesaut ci sekemo mai, nemo. Yang munyi lek-lek cang. Kene, kene pen. Pak, ajak ngomong yuk. Oh, adi, yo ajak ngomong. Men pecah kewah ngorto ajak yo. Takon malu atiné luung. Nyén awang pelih raga ngauk ini ya. Adan bagus nyén sebenarnya. Del. Cedil adané. Oh, adi maro ci nawang cang bagus. Adan luungé nyén, nyén nawang tersinggung, kau Del, Del tersinggung ya. Cedil, Cedil bagus. Iya, dah. Iya. Oh, siap kedo harus ngomong ya, ya. Harus halus. Cedil, Cedil bagus. Iya, ada apa? Coba sang cang. Peh, jeneng nak, meh. Ayo cumacad uang semantan jana mapan nurutan hana. Dah. Ayo tumacad to bebenah dingeh cangé. Dorin adi mabejak. Lo kan nak cara yéh. Engkén? Semakin dari hulu ke ilir mengalir. Ah? Dadi ngintip hobi ci to. Oh, adi tawang ci? Adi tawang ci, eh? Kan cang ajak ci bareng. Wah. Oh. Dugas ngintip kurenan ia to. Oh, kurenan ia to? Kurenan ia, eh. Ci do nak orang. Do orang, ah. Misi kadang ya. Kadang. Mira misi kadang. Kurenan cang ngintip ci. Ia ngajak. Cang nak cepok gén. Ci patuh ajak dua. Ia pino cang cepok. Cing ci. Ia pino cang cepok. Tapi ndak ada apa-apa. Tidak ada. Ndak apa-apa. Ndak apa-apa. Kita berteman. Berteman. Ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun kersa, ing dadi uyut. Kalau kita uyut, semua Adi akan kemo laku. Tut Uri Handayani. Bhinneka Tunggal Ika, Garuda Pancasila. Akulah pendukungmu. Adi ya magending dadine. Ujang magending dadine. Loh, semua hidup kita ini bagaikan gita, bagaikan lagu. Oh, gitu. Ada dinamika, ada gelombang. Begitulah alur kehidupan kita di dunia ini. Alur kehidupan. Oh, gitu. Tapi dua magending. Nyén? Ci bo. Ci bisa magending. Dua magending, bisa magending. Ci bo abangé sindén mai. Sindén. Tuh, tukang gerong tuh. Gerong? Oh, gerong yan B mara gerong naé. Goreng. Pada ci ngéngaé gén. Jadi pelih gén ngomong terus goreng adané tuh. Adi gedang saja kuping, kuping cié préreng. Gerong tuh sing goreng. Yén rab umah tuh mara plereng adané. Rab umah genteng adané. Ijo pak-pak tiang beli prérengé, ben telun sing bakat to. Mereng maksud yang orang mereng ngesengan. Oh, seng gitu naé. Ini didian kan ada ibané benah nih. Cang bingung ngiring. Meci pelih terus kan cang ngenah benah. Nang ci benah, cang benah ben. Ci sing nyak ten kalah. Oh, ané nagih menang nyén? Oh, cing ci. Lemo nih. Eh? Konyong ci. Konyong ci. Meci orang ci cicing cang toh. Aja aluh ci yo. Eh, tawang ci nak calonarang nih. Oh, ané ngorang konser nyén? Buli tu, buli ibi calonarang. Sing maksud cai, ci bani ci. 2 hari cang ngigel nih. Wih, 2 hari maksudnya? Ibi cang pules, jani cang mara pesu kan? Tanggalnya 2 hari. 2 hari. Oh. Bani ci. Apa beda 2 hari ngajak 3 hari? Jelas lé. Lé 2 hari itu 2 hari, yang 3 hari pang 3 hari ya. Betul. Oh, adi aluh. Pang sing ruwet, aluh. Pang sing ruwet, ben. Udah yang tuh kencang. Nah, coba, coba ci. Oh, iya dari ngetes pertanyaan-pertanyaan. Coba, ci apa ngelah pertanyaan ora? Urin cang. Nah. Apa? Apa nak? Nak cenik putih plaib deh becat saja nang. Gitu kan dia ngomong. Salah. Koné. Ngomong, koné cang nyawa. Enggal deh, enggal. Ribet ci, eh. Enggal pas enggal jam 4. Nah, apa nah, cenik? Melé motor. Hah? Melé motor. Salah, ané benah adalah nasi neplek di kapalé, betul. Né Gus bos saya ningah. Nasi neket di kapalé. Oh. Apa semang né beli langin? Malu cang matakon, nyén kejang nasi di kapalé. Jero Mangku Dalem. Gas nak melepas kapalé. Apa gedé ci? Aduh, sing nu banyol lo. Coba bayangkan Jero Mangku Dalem ngejang nasi. Bisa ada Jero Mangku Dalem melepas kapal. Ci sing nawang kapal tuh nak simbol Sang Gatotkaca ritatkala cerita Mahabharata. Serem, serem ci. Ijo mara ci dadi dalang jani. Ijo ci majah wayang. Siap, boy. Rahasia tuh. Dalang apa nih? Hah? Dalang apa ya? Dalang kerusuhan. Men saja. Apa semang di beli dangin, peteng beli dauh, tengai beli dajo? Sepeda. Pelih. Lemo sing ngelagaé. Oh, goso. Pelih. Sandal. Benah. Sandal yo, eh. Oh, saya mau balik berarti. Nah, cang matakon cici. Nah, benah. Koné. Koné. Paling ngalah gede. Koné. Koné. Ngetek ke cici. Nah, boya gitu. Nah, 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 apa kurang ci? Tiga. Apa tiga? Dua tambah satu, bungut ya bundo kan. Dua tambah satu, tiga. Sindén. Apa koné né ngomong? Siap apa mabatis liu? Dinasné misi nas, eh, dinasné misi batis, di batis misi batis, di kampid misi batis. Eh? Siap cacat. Lé. Apa? Siap majejek. Ada gitu? Majejek siap, batis gén liu. Benar, Gus. Hah? Nah. Benar. Adi ci benar. Siap apa sing mesti tengah? Siap matetek. Siap matetek. Nah, harus tawang, saya dingeh. Sing misi kampid. Nah, apa kadén? Sing misi batis. Ci kembang pertanyaan jawab sing tawang, ci. Nah, sing ketemu, ci. Siap apa? Siap ilang. Oh, sing misi nas ilang siap, eh. Benar, benar. Apa sing misi ya? Benar, ilang siap, eh. Ya nak, Matiang nasi mi. Sing ya pesu ya kéné-kéné kan, ci. Matiang nasi mi. Ya, agung matakon, ya saklek. Oh, yan matiang ci, cang. Nyén ngrunguang kurenan ci, eh. Yé, mau bading ya. Bading, nyén ngrunguang kurenan cangé gitu nah, eh. Ya, nyén ngrunguang kurenan ci, ci ngrunguang. Ci sebang kurenan ci jegég kan. Yan ci baru pantes nih yo. Engkén. Yo matiang nah nih. Eh, tawang ci, tepuk cang nih kurenan cedil. Nyén. Tuh, kurenannya nih kurenan cedil ada nih. Ini ada nih. Siska. Siska, Siska, sing si tongos ané ajep, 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 ajep. To Siska dané cengengai. Tepuk jai. Eh, kurenan selem. Mapuntik serum vitamin C. Oh. Mabanten, mamantelan, ci. Sing mani kena matahari, oh, pas sing kéné belang-belang kulitné. Karena menurut kesehatan, matahari yang bagus adalah dari jam 7 sampai jam 10. Eh? Kurenan cang banten jam 2. Yan selem, nyén tanggung jawab. Adi cang takon ci. Kurenan cang sing taén mabanten. Adi sing taén mabanten. Cara lah turan tuh. Puas, puas ya puas. Seperti kalimat mengatakan, apa? Kalian berdua ke mana selalu bersama. Bersama. Menari ke mana saja selalu bersama. Sahabat. Oke. Sahabat sejati. Benar. Betul. Best friend. Ikan tuh deal, oren adil. Apa yang kalian temukan di panggung itu menjadi milik kalian. Benar. Apa yang kalian temukan di jalan, ambil kembalikan kepada orang yang memiliki. Benar. Men? Apa yang kamu miliki berarti milik dia juga. Benar. Oh. Terus again. Ngerah ci kurenan cang bangilih. Iya ngorang kéto, cang nak ngumpan kan? Oh kan? Kéné dah. Kéné pait dayané. Né ada penari senior. Hah? Meci awak aku, mal, mal aku, jadi aku ya. Nior. Mal ya jadi. Sebenarnya nang idang nang alih bondrés té bin nambah bin telu sebenarnya di dia budget nih yo nyuang di dia. Ci bes mal ci. Pesu si dori. Oh, nak cang, nak muntu icéné toh, ngudi tolak, nak ida rauh kan harus pernah. Man, ci kan ngorang, budget yang harus 3 juta gitu, ci, di dian ci 3 juta. Bukan, ida rauh harus pernah, ida betara rambut sedana, nak pernah. Rambut sedana? Rambut, ci macam-macam, ci. Siu rupiah tuh nak ida rauh. Oh, ida rauh. Rauh. Tugas ci, ya? Menak. Oh, pasrah. Ah, jemaang pajeng. Jemaang kompak. Tueng. Ada bisi tueng? Muka. Muka. Durus rauh Ratu Betara. Purwakani. Pih, pih, alesan bungut, ci. Cring, cring. Cring. Menghargai. Yén ida rauh, penak. Yén siu kéto. Penak. Yén 3 juta teka. Ya, apalagi tuh. Nah, artinya penak juga. Penak. Yén teka home credit, eh? Hah? Penak juga, semua harus penak. Harus diterima. Makanya suka dan duka selalu bersama. Oh. Jani ci kedék, benyep gén ci sebet. Oh, gitu. Adi gitu. Ya, balance. Jelas, balance tuh. Oh. Makanya jani ci sebet, sebetnya apa? Apa sebet tuh? Ulian guminé di Medang Kemulan né nak becek. Saja. Néh, kal kudiang ci. Raga ngidang mara kedék-kedék, mara kedék-kedék raga nyaruang nyah, eh. Saja. Gumi becek cang kéné sebenarnya, né tanggung jawab. Cang mara kedék-kedék, cang nak sebet sebenarnya, Pak, stres otak cang makanya. Berarti cang gitu. Dalam kedék ci ada sebet, tuh kan nak sing ngidang misahang. Saja, Dil. Ah, rua bhinéda, eh. Saja. Ni, Pol, sekat empu barang kliab-kliab dini di Medang Kemulan. Tuh, angkala ya nak kedék kondén karuan bahagia. Oh, gitu. Nak bahagia kondén karuan sebet. Oh, jelas. Jadi imbang seimbang. Ya, nak ngeling kondén karuan sebet ada, nak madan ngeling bahagia. Gitu. Ada nak ngeling gedeg basang nih. Aduh. Ada magenep ling itu jenis ling, eh. Oh. Nak ya nak ngeling gedeg basang nih. Ikin. Nakal panakné. Contoh. Ih, ci panak liak, ci. Kulo ngeling. Kulo kedek. Oh, ngantem sing panak soalnya. Gertan-gertan sing. Akhirnya? Akhirnya, oh, dia mundur kan. Oh. Ya nak ngeling bahagia? Ngeling bahagia. Aduh. Adi ngeling, Mek? Iya, iya, yuk lulus yo kuliah. Gitu. Ngeling. Ngeling bahagia. Ngeling masih. Oh. Demen. Ya nak ngeling pules ada. Ngeling pules ada. Eken. Plak gitu. Tuh ngerok ada. Bé ngerok. Tuh ipit ada tuh. Jani ni tugas sih, ya. Ni tugas jani gumi becek di Medang Kemulan. Men? Jani yén sing dané Gusti Patih Penang, saja. Pinaka tabeng wijang dini di jagat Medang Kemulan. Beneh. Géno gé gaén dané. Wow. Tanpa rungu kén sing rungu kén jagat. Aow. Raga kén panjak-panjak dadi bulan-bulan dadiné. Nah. Jalan tangkilang dané. Raga panjak sing ngidang mengatasi lan tangkil dané Gusti Patih. Nah, jeg dané tunasan. Jalan, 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 Gusti jalan, Patih. Jalan. Aduh, ané nang apa ya bengong apa néné nang. Nah, isi nang nih nang dong nang nih nang dong nang nih pang nah majalan. Gusti Patih nyindil. Nah, gitu, Bo. Gusti Patih nyin. Gusti Patih. Oh, jalan, jalan. Nah, pokoknya Gusti Patih, ya, ya apa aja. Jangan tangkil tutut, tutut aja, tutut aja. Wah, ganjang. Gusti Patih. Cang nangkilin nah. Cang nangkilin. Ci, cang nangkil nah. Nah, Ci. Aduh, Gusti Patih, Gusti Patih.